Saluton, kai bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ mi pretigis leciono in pli precize mi pretigis video in por lecionoj de la venonta semajno kaj ĉar mi ankaŭ havas gastlecionon en Venecio en kiu mi devos prezenti Esperanton nuksoŝele interalie. Kai ankaŭ mi donos la lecionon pri Zamenhof venontsemajne. Do mi multe pripensis kai mi meditos sur el tiro kiu estas tre grava al mi. Do restu kun mi, kun medito kun mi. Dankon. Bonvenon a mia nuova Zamenhofa Medito. Hodiaŭ mi legos kaj meditos kun vi sur el tiro el pagio 344, kiu estas la respondo de Zamenhof all'invito partopreni fondon de Hebrea Ligo. Gi partas la traktaĵon. Cai legeblas el pagio 344. Giuste. Mi mem, bedaurinde, deva stari flanche della fero, char, la miei convincoi, mi estas homarano, cai mine povas ligi min, un la celado cai idealoi, de speciala gento o religio. Mi estas profunde convincita, che ciu nazionalismo presentas por la homaro nur plei grandan malfelicion, cae che la celado de ciui homoi devas esti, crei, harmonian homaro. Do, ciu eblas crei harmonian homaro? Citiu esas mia. Cefa demando por cumediti hodio, carai. Char shainas al mi che nazionalismo estas unu grava factoro, sed in citiu covima e poco estas ancao aliai factoroi. Cae mi esperas che yes. Sed aliflanque mi dubas, do mia coro esperas, mia menso dubas. Cae vi? Diro al mi. Dankon pro via attento. Gis morgaŭ kaj kiel ĉiam. Antaŭen. Senfine.